Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, bandu sunu lixu iha lixeira Tibar, tanba bainhira sunu sei afeta ba komunidade ne'ebé hela besik. Sekretáriu Estadu Germano Santa Dias Brites hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 24 fulan Juñu tinan ne'e. Germano dehan, governu liuhusi Munisípiu Dili bandu komunidade atu sunu lixu iha lixeira Tibar, tanba lixeira ne'e okos ne'e manas, no oksijéniu mós metin, nune'e bainhira sunu, maka bele kauza ba komunidade sira ne'ebé hela besik. Iha Tibar ne'e ita la sunu. Governu, liuhusi Munisípiu Dili la orienta komunidade atu sunu ka, ou maluk sira atu sunu fo'er iha Tibar. Iha Tibar ne'e lixu ne'e manas, iha okos ne'e manas, entaun oksijéniu iha kraik ne'e kuandu metin, nia bele rebenta, kria duni ahi mak mosu duni. Akontese tinan kotuk, nune'e mós foin fulan hirak liubá mós akontese ahi han. Ahi han, i depois ahi suar estraga ba populasaun sira iha Tibar, mós Tasi Tolu, sira kuandu anin ne'e lori ba mai, sira hetan moras sira dada iis la di'ak, tanba ahi suar demais. Mas ita la orienta komunidade ka povu, populasaun sira atu sunu. Nune'e mós iha ne'ebá iha seguransa ita la orienta. Tanba iha ne'ebá kalan boot nakukun liu. Iha fulan kotuk nia ahi han ka, ne'e akontese iha tuku ida tuku rua kalan. I Munisípiu Dili husu ajuda kedas ba bombeirus, no mós husu ajuda ba kompañia sira ne'ebé mak ho kareta be tanke nian ne'e, ita husu ajuda ba Obras Públikas, ita bá halo mate, separa tiha, loke dalan para kareta bele tama, sai, hodi nune'e ita bele rega ho bee, uza bombeirus bele ajuda tulun iha ne'ebá para bele hamate. Tanba área ne'e luan, dalan tama la di'ak, i aproveita tempu ne'e mós udan hela, kareta bá mós la di'ak. Entaun, kareta bá tarde, i kria ahi ne'e han maka'as tan. Ita rega de'it mak iha leten, mas iha okos manas ahi han nafatin. Tanba ne'e mak ita presiza eskavadór boot sira ne'e ke'e, loke dalan para fahe tiha lixu ne'e ba ida-idak nia fatin, depois ita rega karik, bombeirus rega karik, fasil para sira bele halo operasaun. Nia haktuir, iha fulan hirak ba kotuk, ahi suar maka'as husi fo'er sira-nia fatin ne'ebá, ne'ebé kauza poluisaun hodi lori moras ba komunidade sira iha fatin ne'ebá. Nia haktuir, iha fulan kotuk, ahi han lixu iha lixeira Tibar. Situasaun ne'e akontese iha tuku 1 ka tuku 2 madrugada. No parte relevante komunika kedas ho bombeirus hodi bá rega mate ahi iha fatin refere. Governante ne'e afirma, ba futuru governu loke luan dalan ba lixeira Tibar, nune'e kareta bombeiru sira fasil asesu bainhira halo operasaun iha fatin refere. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.